Kim o? Yardım et. Yardım et. Kimsiniz? Beni içeri al. Beni içeri al. Yardım et. Gider misiniz lütfen? Kapıyı açamam. Geliyorlar. Geliyorlar. Merhaba dostlarım. Bugün size Hasan Karacadağ'ın bence konusu açısından en etkileyici işlerinden biri olan Dabbe 2'yi anlatacağım. Filmin ana konusu aslında oldukça ürkütücü ve bir o kadar da düşündürücü. Bir düşünün. İnternet ağı dediğimiz bu teknoloji bir anda kontrolden çıkıyor. Dabbe yani kıyametin habercisi olan o varlık kendini tam anlamıyla göstermeye başlıyor. Nasıl mı? İşte burada işin en korkutucu kısmı devreye giriyor. Cinlerin ve gölge varlıkların yardımıyla tüm elektromanyetik sistemlere hükmetmeye başlıyor. Yani telefonlarınız, bilgisayarlarınız, hatta elektrik bile Dabbe'nin kontrolünde. Filmde diyor ki, son saldırı için göklerden bir işaret bekleniyor. İşte bu işaret, Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen duhan. Aniden göklerden inecek olan bu duman artık kıyametin başladığını ilan ediyor ve her şey yeryüzüne yöneliyor. İşte bahsettiğim konu bu. Yönetmen belki hepimizin sıkıldığı, hatta efektleriyle dalga geçtiği, hatta serileri arasında en kötü filmi olarak kabul edildiği bu film bana göre konusu açısından tam bir eser. Peki ya İstanbul? Filmdeki kahramanlarımız bu dehşetin merkezinde İstanbul'da yer alıyor. Tamamen sıradan bir grup insan kıyametin habercisi olan cinlerle ve doğaüstü güçlerle karşı karşıya kalıyor. Düşünsenize, bir anda her şey kararmış, teknolojiniz size ihanet ediyor ve göklerden bir duman iniyor. Korkutucu değil mi? Hasan Karacadağ burada hem metafizik korkuyu hem de kıyamet alametlerini o kadar iyi birleştirmiş ki izlerken bir yandan korkuyor, bir yandan da derin derin düşünüyorsunuz. Bu sadece bir korku filmi değil, aynı zamanda büyük bir uyarı gibi. Teknolojiye ne kadar bağımlı olduğumuzu ve bu bağımlılığın bizi nasıl savunmasız kıldığını yüzümüze adeta çarpıyor. Dabbe 2 hem korkutucu hem de düşündürücü bir hikaye sunuyor. Peki bu filmin şimdiye kadar anlatılmayanları neymiş? Gelin birlikte bir bakalım. Başlıyoruz. Filmin temel konusu Kur'an'da geçen duman, yani Duhan suresiyle kıyamet alameti üzerine yoğunlaşıyor. Bu kıyametin elektromanyetik sistemler ve modern teknoloji üzerinden metaforik bir anlatımla işlendiği nadir korku filmlerinden biri olarak öne çıkıyor. Bu yaklaşım filmi diğer klasik korku filmlerinden ayırıyor ve İslami kıyamet inançlarını merkeze yerleştiriyor. Film Hasan Karacadağ'ın yönetiminde çekildi ve düşük bütçesine rağmen etkileyici atmosferi ile dikkat çekti. Yönetmen görsel efektlerde özellikle basit ama etkileyici bir yol izledi ve gerilim yaratmak için ses efektlerini ön planda tuttu. Çekimler gerçek mekanlar kullanılarak yapıldı ve hikayeye kasvetli bir hava katıldı. Hasan Karacadağ yerel halk hikayelerinden ve kıyametle ilgili geleneksel korku öykülerinden ilham aldı. Bir sahnede aile gidişatı televizyondan öğrenmek istiyorlar ve televizyonu açtıklarında İstanbul'da bulunan Boğaz Köprüsü'nün yıkıldığını ve bütün sokakların yandığını,
Hatta camilerin bile alevler içerisinde olduğunu görmektedirler. Camilerin yanma sahnesi dini açıdan derin ve tartışmalı bir tema taşır. Çünkü İslamiyet'te camiler kutsal mekanlar olarak kabul edilir ve Müslüman toplumlar için ibadetin, toplumsal dayanışmanın ve maneviyatın merkezindedir. Ancak bu tarz bir sahne dini değerlere saygısızlık olarak değil, metaforik bir anlatım aracı olarak değerlendirilebilir. İslamiyet'te kıyamet yalnızca bireylerin değil, tüm insanlığın ve yeryüzünün ilahi bir düzenle sona erdirileceği bir dönemi yansıtmaktadır. Kıyametin belirtileri arasında doğal ve doğaüstü felaketler, kutsal değerlerin bozulması veya zarar görmesi gibi unsurlar yer alır. Bu bağlamda camilerin yanması, kıyametin evrenselliğini ve yıkıcılığını vurgulayan bir simge olabilir. Çünkü kıyamet sadece fiziksel dünyayı değil, manevi dünyayı da kapsayan bir yok oluş sürecidir. Camiler gibi kutsal mekanlar Müslümanlar için Allah'ın rahmetinin tecelli ettiği yerlerdir. Ancak kıyamet alametleri ortaya çıktığında bu koruma kalkar ve evrensel kaos her şeyi etkisi altına alır. Yani bu insanlığa bir uyarı olabilir. İlahi mesajları görmezden gelmenin sonuçları. Camilerin yanması insanların manevi çöküşüne bir göndermedir. Bu ahlaki değerlerin ve dini yaşamın terk edilmesinin kıyameti hızlandırabileceği fikrini taşır. İslam'a göre kıyamet, inanan ya da inanmayan ayırt etmeksizin herkesi etkileyecektir. Bu sahne, kutsal mekanların bile kıyametin yıkımından muaf olmadığını simgelemektedir. Boğaz Köprüsü'nün yıkılması sahnesiyle modern teknolojinin ve insanlığın güç sembollerinin bile kıyamet karşısında çaresiz kalacağını göstermektedir. Bu sahne hem İstanbul'un bir dünya metropolü olarak tanınmasına hem de teknolojinin gücünün nihai felaket karşısındaki yetersizliğini simgelemektedir. İstanbul'un bu sahne için seçilmesi, kıyamet temasını yerel bir bağlamda evrensel bir hale getirmektedir. Köprünün yıkılması, insan yapımı her şeyin geçiciliğine dikkat çeken güçlü bir metafordur. Şimdi dostlarım, size şimdiye kadar film hakkında anlatılmayan, en çarpıcı sahne olan ilk sahnedeki bahsedilen Düceye el Arabi'den bahsedeceğim. Ey bu satırları okuyan merhametli zat! Yemin olsun ki o saat yaklaşıyor. Fezanın kapkara bir ölüm gibi çökeceği ve oyulmuş tek gözüyle zındıkça sizi gözetleyeceği gün, kıyamet habercisi Dabbetül Arz'dan kaçış olmayacak. Ve bil ki bu parşömeni okuyarak yasak bilgilere ulaştın. Dabbe'nin örümcek ağları seni yakalamadan ondan herkese söz et ki sana bir kurtuluş vesilesi olsun. Öyle derin araştırmalara girdim ki sınırlı bilgilere ve çok gizemli gerçeklerle yüz yüze kaldım. Bu anlattıklarımın bir rivayetten ve iddiadan öte olmadığını hatırlatırım dostlarım. Başlıyorum. Arabistan'ın en ıssız ve en karanlık çöllerinden birinde, çok eski kavimlerin yaşadığı bir dönemde, Küfa soyunun son oğlu Düceye el Arabi, kaderin sarsıcı darbeleriyle tanışmadan önce çölün sonsuz kum tepelerinde özgür bir yaşam sürmekteydi. Babası Nusret bin Zahir, cesareti ve bilgeliğiyle bilinen bir lider ve oğluna çöl kanunlarını, yıldızların dilini ve kadim yazıtların sırlarını öğretmişti. Ancak Düceye'nin kaderi sıradan bir çöl gezgininin ötesindeydi. Genç yaşında doğaüstü bir yetenekle kutsandığı fark edildi.
yıldızları okuyabiliyor, rüzgarın fısıltılarında gelecekten haberler alabiliyordu. Bu yeteneği onun etrafında hem hayranlık hem de korku uyandırmıştı. Çöl kavimleri onun bir peygamber ya da bir lanet taşıyıcısı olduğuna inanıyorlardı. Düceye'nin trajedisi babasının öldüğü bir kervan saldırısından sonra başladı. Çöl sırtlanları bu saldırının ardından Düceye'yi yaralı bir halde ele geçirdi. Onu öldürmediler. Aksine bilinmeyen bir güç tarafından korunduğuna inanarak onu çölün derinliklerindeki Azakra zindanına teslim ettiler. Bu zindan hiçbir ölümlünün sağ çıkamadığı kadim kötülüklerin yuvası olarak biliniyordu. Düceye Azakra zindanında insan aklını aşan varlıklarla yüzleşti. Burada cinni zındıklar olarak bilinen eski çağların yaratıklarıyla karşılaştı. Ruhunu ele geçirmeye çalışan bu varlıklara karşı direnmek için babasının öğrettiği duaları ve kadim bilgileri kullandı. Zindan yalnızca taşlardan değil, aynı zamanda zamanın ve mekanın ötesinde bir boyuttan oluşuyordu. Düceye burada insanlığı uyarmak için yazdığı kanlı perşömenler üzerinde çalıştı. Efsaneye göre Düceye'nin perşömenleri ceylan derisinden yapılmıştı ve mürekkep yerine kendi kanını kullanmıştı. Bu yazıtlar dünyanın sonuna dair kehanetler, insanlığın yozlaşması ve cinni güçlerin yeniden yükseleceği bir dönemi betimliyordu. Özellikle Dabbetül Arz'ın yükselişi parşömenlerde sıkça vurgulanıyordu. Kehanetler göklerin bir ölüm örtüsü gibi kararıp insanlığı yutacağı bir günü tarif ediyordu. Burada anlaşılacağı üzere filmde tarif edildiği gibi İstanbul'a kara bir bulut gibi gelen Duhan suresinde anlatıldığı dumandır. Düceye zindanda kendi kehanetlerini tamamladıktan sonra hayatını kaybetmişti. Ölüm anı zindanı titreten bir patlama ve göğe yükselen siyah bir ışık sütunu ile anılmıştır. Cesedine asla ulaşılamadı. Zindanın duvarları onu ve yazıtlarını saklamak için mühürlenmişti. Yıllar sonra çölün sınırlarında bir grup gezgin zindanın çökmüş kalıntılarını keşfetti. Parşömenler derin bir taş oyukta kurumuş kan lekeleriyle bulundu. Ancak bu yazıtları okuyan herkesin akıl sağlığını yitirdiği, garip rüyalar gördüğü ve Dabbetül Arz'ın gölgesini hissettikleri söylenmektedir. Düceye'nin yazıtları zamanla efsaneleşerek kayboldu. Ancak rivayetlere göre bu perşömenlerden birkaçı gizlice korunmakta ve insanlığın sonuna dair sırları içermektedir. Düceye'nin hikayesi çöl kavimleri arasında korku ve hayranlıkla anlatılmaya devam ederken onun kaderi insanın bilinmeyene duyduğu derin korkunun bir simgesi olarak hatırlanmaya devam etmiştir. İşte böyle dostlarım. Videoyu beğenmeyi ve katıl butonundan kanalın gelişmesine ufak da olsa destek çıkmanızı rica ederim. Ben Kapital Burak.